Yo, egba ne mi tsɔ nya nenea, mexɔ se be ɖewohĩ amewo mate se gɔme o. Matrɔ yi megbe agblɔ ne mi be mi le nu ƒo tso nu ko yɔna be communauté ŋu. Eye kafi na a reconnaître alo anya dukɔ ɖea yi ke yɔna be communauté-a, wɔme eve kple etɔ̃ ɖe me ye wotona dze asi ameawo. Enu gbãtɔe nye be ameawo leke wotsɔ ɖena srɔ̃ ɖo. Evelia, leke wotsɔ wɔna ekuxɔwo. Eye etɔ etɔ̃lia kpɔtɔe ye nye egbe wome gbedodo kple wome azaɖuɖuwo. Kema ne be anya egblɔwo fifia, anya nu ko woyɔ be Ashantiawo le Ghana alo gblɔwoa, nakpɔe le nu wɔme etɔ̃ me. Ameawo me srɔ̃ɖeɖe, ameawo me kuxɔwɔwɔ kpakple ameawo me gbedodo kple awudodo. Egɔme be megblɔe na mi nyitsɔ be enu yi woyɔ be communauté la, ele vo na nu yiwo miawo mi le egbe be société, société, société. Kema ɖe miabia se be danyiawo ɖe leke wotsɔ ɖena srɔ̃ ɖi o. Ege danyiawo me srɔ̃ɖeɖea, eme ŋkɔa ye woyɔna be asivi.